Dai ni na ga baw gaw, ngai chyawm gaw chyeju dum ai nsen hte nang hpe hkungga jaw na nngai, ngu re. Lachyum gaw ndai kaw yu yang, kaga ni gaw chyeju dum shakawn ai lam, hkungga jaw lam n galaw ai, ngu lachyum nga ai. Dai majaw gaw, ngai gaw, nang ngai dai ni i, anhte gaw asak hkrung ai Karai Kasang hpe, hpan da ai Karai Kasang hpe, shakawn na, shagrau na i, hkungga jaw na, Karai Kasang a ga hpe madat na ngu ai ga rai nga ai. English hku gaw, "I will sacrifice to thee with the voice of thanksgiving," ngu re. Thanksgiving galaw ai ngu gaw, anhte hpa majaw galaw ta nga yang, ndai hte mahkra gaw namlaw namlap, namsi namsaw law law hpe e nang ngai hpan da n re, masha mung n du hpan ai, gumlau nat mung n du hpan ai, sumsing lamu na hpan madu Karai Kasang shi chyu sha hpan tawn da ai rai majaw, shi hpe chyeju kaba sai ngu na tsun na lam sha nga ai. Ya ndai, anhte lata da ai, dai ni lata da ai ga baw gaw, Yona laika e, daw kaba 2 kaji 9 kaw nna e, 11 kaw rawng ai mungga kaw na la re. Ndai kaw yu yang, hti ga nga yang, Bebe lila masu ai lam hpe awlaw ai ni gaw, tinang nang a chyeju lam kau da shajang ma ai da. Chyeju n lu la ngu re. Dai majaw, ndai lam hpe yu dat yang, Bebe ngu ai gaw kaman lila i, kaman lila akyu n rawng ai baw hpe le, matsat shabat re baw hpe, manu shadan ra na hkan awlaw lawm sai nga jang gaw, tinang a lam chyeju sumsing Karai Kasang kaw na chyeju lu la na lam hpe pat shindang kau ai hte bung ai da. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn ai, dai ni chyeju shakawn ai ngu lachyum gaw, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe, hti yu, sawn yu, sumru na chyeju dum ai a marang e, grau kaba ai chyeju gaw Karai Kasang kaw na anhte hpe jaw ya mi ga, myit mada na galaw lam re. Dai majaw, ndai lam hpe sawn yu ai shaloi, ndai Yona a labau hpe anhte mu lu ai. Yona gaw, "Ngai chyawm gaw chyeju dum ai nsen hte nang hpe hkungga jaw na nngai," ngu. Yona Karai Kasang shaga la nna, Niniwe mare de mungga sa tsun u, hpa majaw rai ta, Karai Kasang shanhte myit n su hku rai nna asak hkrung taw ai rai majaw gaw, myit malai lu mu, repent ngu tsun ai, myit malai lu shangun ai. Rai nna she, nanhte myit malai n lu jang, ndai Niniwe mare hpe e jahten kau na ngu na tsun shangun dat ai shi n sa ai. Shi gaw Niniwe mare de e n kam sa ai. Dai majaw, Tashu de hprawng ai. Shaloi, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, nbung laru hkrum hkra nna nga sai. Dai nbung laru hkrum ai ten ladaw hta shi hpe, i, shanhte n kamsham ai ni sumpum re ni kyu hpyi na rai timung, nbung laru gaw n zim mat ai. Shaloi gaw jahtum ai shanhte gade mara re ngu hpe re shaloi gaw, Yona re, Karai Kasang a ga n madat re re nga, shi nan tsun jang, shi hpe nanhte ngai hpe hka de kabai bang kau nngai, nga kaba hka kaw e du mat wa hte, nga kaba hpe dat nna, nga kaba kan kaw du mat sai. Shaloi gaw, ya anhte myit dum na matu gaw, nga kaba kan de du mat sai kaw na shi n lu shamu mat sai. Nga kaba a kan kata gaw masum ya masum na i, dai hku rai nna wa du taw nga shaloi, shi n mai shamu mat ai rai timung, hpa baw rai ta nga yang, shi gaw myit malai lu sai lam akyu grai hpyi ai, rai timung, kyu hpyi ai hte n ngut ai e. Shi hpe e kyu hpyi ai ngut ai hpang hpa baw nga ta nga, shi gaw Karai Kasang hpe shakawn dat ai. Hpa majaw rai ta, ngai chyawm gaw chyeju dum ai nsen hte nang hpe hkungga jaw na nngai. Shi hpe e ndai nga kan kaw na shalawt dat ai shaloi, chyeju dum sai law, Karai Kasang e ngu na i, nni nkri hkrum taw nga ai ten ladaw hta pyi gaw, Karai Kasang hpe chyeju kaba sai law ngu na tsun lu ai a marang e Karai Kasang a na kaw hkrat hkrang mat nna, shi hpe e hkarang de shapraw dat na matu, nga kaba hpe i, dat dat nna nga kaba hpe amying jaw dat ai le i, order jaw dat nna she, nga kaba gaw Grawuti ta nga, ngai n dat da ai ga sadi ngai shanga na nngai, shi ga sadi jaw da hte maren, pru mat wa hte i, nga ndai kaw na lu lawt jang gaw, ngai Karai Kasang nang hte ngai ga sadi tawn da ai lam mahkra hpe ngai shadik shatup na nngai. Chyeju kaba sai law nga na Karai Kasang hpe shakawn ai a marang e, hpa baw rai ta? Karai Kasang chyu sha hkye hkrang la ai lam, Yehowa kaw na re, hkye hkrang la lam gaw masha kaw na re, Yehowa Karai Kasang kaw na she re ngu na tsun dat ai shaloi she, Karai Kasang gaw nga kaba hpe e, shi, htaw hkarang de du sa shangun nna, nhpat shapraw kau shangun ai da. Dai shaloi she pungdi byin ai. Dai ni na aten ladaw hta anhte tsawra nu wa hpung masha ni e, mungkan jinggyim masha ni gaw yawng hte nga kaba a kan kaw du taw nga ga ai. Nga kaba a kan kaw du taw nga ngu lachyum gaw, n mai shamu ai, sa mayu de mung n mai sa ai, hkawm mayu de mung n mai hkawm ai, nga kaba a kan kaw du sai nga jang, anhte myit yu ga, anhte mungkan jinggyim masha ni mung ndai hku byin jat sai. Lai wa sai 2003 ning hta e COVID-19 nga byin ai hte, anhte shinggan n mai pru sai, grai hkawm mayu ai, grai sa mayu ai, mungdan kaga de mung hkawm sa mayu ai, n mai hkawm ai, ndai gaw hpa baw dup bung nga ta nga yang, nga kaba a kan kaw du taw nga hte bung taw nga ai. Kai ya langai mi naw yu ga, dai ning ndai ten laman hta gaw majan kaba taw nga ai. Israel hte Hamas ni majan kaba byin taw nga ai. Hkawm sa hkawm wa na matu grai yak mat ai. Ukraine hte Russia majan byin taw nga ai. Dai rai majaw gaw, refugee ngu ni i, hpyen yen tsinyam ni sum pum ai. Shanhte mung dai ni anhte zawn na Karai Kasang hpe e shim lum ai shara kaw nawku daw jau mayu na re. Shanhte n mai hkawm ai, n mai du hkawm ai. Shanhte lu mayu na re, sha mayu na re, n lu lu n lu sha ai. Grau nna anhte kanu mungdan kaw e manghkang byin jawng sai, majan pa byin taw nga ai, hkrun lam n mai hkawm mat wa ai, nbungli lam n nga mat ai, mawdaw lam n hku mat ai, mahkrai yawng di kau ai, shanglawt hpyi taw nga ai ni yawng hte mung, shanhte shakut ja taw nga ai, lu mayu na re, sha mayu na re, pyaw mayu na re, n lu pyaw ai. Hpa majaw rai ta nga yang, nga kan kata kaw e, nga kaba kan kata kaw wa rawng taw nga ai, Yona hte bung taw nga ai ni re. Dai majaw gaw, dai ni anhte myit dum na matu, myit mada shara kaga n nga sai. Mungkan shinggyim masha ni hkye la myit law ngu na gade tsun timung, shanhte hkye la gaw jahkring jahkra a matu sha re. Htani htana hkye hkrang la ai chyeju gaw sumsing Karai Kasang kaw na she re ngu nna, Yona gaw Karai Kasang hpe shakawn hpang ai kaw nna, Karai Kasang a na kaw e hkrat hkrang mat nna, Karai Kasang gaw nga kaba hpe, kai, Yona myit malai lu sai, shi ngai hpe shakawn sai, shi ga sadi jaw sai, kai, hkarang de sa wa nu, nga na she, hkarang kaw na nhpat shapraw kau nu nga jang, Yona dai kaw na lawt lu re. Dai majaw gaw, shakawn ai ngu gaw, anhte chyeju lu la mayu na, shakawn ai ngu hpe anhte chye na hkawn hkrang ra ai. Dai majaw, ndai kaw e yu yang, ya English hku gaw anhte galoi rai tim tsun taw nga ai, Thanksgiving yaw, ndai kaw tai taw n ka da sha rai. Thanksgiving, praise and worship nga ndai myu masum re. Ndai myu masum gaw hpa baw hpe tsun a ta nga shaloi e, Thanksgiving ngu ai gaw declare the goodness of God da, Karai Kasang a mai kaja lam hpe chyeju shakawn ai gaw mai kaja ai hpe e shadan shadawng ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng gaw, praise ngu gaw, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai lam gaw, hpa baw rai ta nga, praise gaw, declare the greatness of God, Karai Kasang gaw galu kaba dik htum ai Karai Kasang re ngu hpe e shadan shadawng ai bungli re da. Masum gaw hpa baw rai ta nga shaloi she, nawku daw jau ai la. Nawku daw jau ai lam gaw, hpa baw rai ta nga yang, worship ngu rai nga. Ndai gaw, worship declare the holiness of God da yaw. Karai Kasang gaw chyoi pra dik ai Karai Kasang re ngu ai hpe e, nawku daw jau ai lam re. Dai majaw gaw, ndai myu masum gaw n lawm n mai rai yang, mungga kaw e dai ni anhte chyeju dum ai lam i, chyeju shakawn ai lam n nga yang, Karai Kasang a man kaw n lu sit shang ai da. Ya ndai kaw e, Chyum laika kaw yu shaloi gaw, Shakawn Kungdawn 100 kaw ndai tsun ai. Daw kaba 100 kaji 4 kaw na 5 kaw, shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, chyinghka de du na matu i, hkung tsun ga gaw, tingnyang de du na matu gaw, chyinghka shawng lai di ra ai. Dai rai majaw gaw, chyinghka de lai di lu na matu gaw, chyeju dum ai myit hte i, shang mu da. Chyeju dum ai lam n du yang, sumsing Karai Kasang kaw na chyeju, shaman chyeju lu la na lam n hku ngu hpe anhte chye na hkawn hkrang ra ai. Dai hpang she shi a wang hta e, nga wing ngu tsun ai, kaja nga tingnyang de nga rai nga, English gaw court nga tsun ai le, court nga she, ndai tingnyang de du na, dai majaw chyinghka lai di na she, ndai tingnyang de lu du ai, sit shang lu ai, dai majaw Karai Kasang hpe e, chyeju, Karai Kasang hte hkrum hkra lu na matu i, hkrum tsup lu na matu gaw, chyeju dum ai maka kumla n nga yang, gara hku na Karai Kasang hte e n lu htep ai, ngu na tsun ai. Dai majaw shaman chyeju lu na lam mung n nga nga re. Anhte gaw shaman chyeju ra ai ni re majaw gaw, dai ni nang kaw e, ndai nawku Htingnu pyi hpring dem i, shara pyi n lu hkra rai nna, anhte yawng hpawng jaw nga ga re. Dai ni nang kaw sa ni gaw, shawoi mung chyeju lu ai, ya matut na mung grau law htam ai chyeju lu na re. Rai timung, mungkan shinggyim masha ni gaw dai zawn re hpe n chye na ai majaw, gara hku byin taw nga ta nga yang, chyeju dum ai lam hpe n chye galaw ai. Rai, anhte gaw, ya nang kaw e, gara hku rai ta nga yang, chyeju dum ai a marang e, gara hku byin ai ngu hpe, kadun kadun sha tsun mat wa na re. Ndai kaw e, Luka daw kaba 17 kaji 16 kaw na 19 kaw e, Madu Yesu a kana prat hta e, manggang kap ai marai 10 ting Yesu kaw e sa wa ma ai. Dai shaloi e Madu Yesu gaw 10 ting hpe shamai dat sai. Shaloi gaw gara hku tsun dat ta, ta nga yang, nanhte hkinjawng agyi kaw wa madun mu, nga i. Shaloi gaw, hkinjawng agyi gaw, ndai manggang mai mat sai, ngu lam hpe tsun na ra nga, shi gaw check ya na re. Shaloi yawng hte gaw mai mat sai da, lam kaw hkawm mat wa hte htaw sa madun ai hte mai mat sai. Chyeju grai dum ra re. Rai timung, marai jahku gaw, chyeju kaba sai nga na Yesu hpe n tsun ai, Madu Yesu hpe n tsun ai, marai langai mi sha sa tsun ai da. Dai kaw gara hku rai ta, dai marai langai mi sha sa tsun ai gaw, Samari masha rai nga ai da. Ya nang kaw myit, Chyum laika kaw na hti dan ai yaw, Yesu a lagaw nhpang e dingnyawm dagup nna, shi a chyeju hpe shakawn ya wu ai. Yu, shakawn ya da. Shaloi she, dai wa gaw Samari masha rai nga ai. Israela masha, Yuda masha pyi n re. Rai timung, Samari masha, ka bya masha re. Rai timung, dai wa mahtang she i, kaga marai jahku gaw Israela masha ni, Yuda masha ni rai na, kaga ni gaw dai marai langai sha she maigan masha rai taw nga, dai wa mahtang she chyeju kaba sai law, ngu na sa tsun ai. Mai tsai hkam ja gaw marai 10 ting mai mat sai. Rai timung, chyeju kaba sai law, ngu na sa tsun ai gaw marai langai sha re. Dai wa sa tsun ai majaw gaw, dai wa hpe gara hku tsun a ta, Madu Yesu gaw, rawt u, rawt nna wa mu nu, na a makam kamsham ai gaw nang hpe hkye la nu ai, ngu na tsun ai. Dai majaw, kaga marai 10 ting gaw, hkumhkrang kaw machyi taw nga physical healing ngu ai i, ndai hpe gaw, Madu Yesu kadaw shi shamai ya sai, dai hkam la lu masai. Rai timung, chyeju sa chye shakawn ai i, Samari masha langai mi, dai wa gaw, wenyi hkye hkrang la ai chyeju hkawn hkrang mat nna, htani htana asak lu la mat ai, ndai hpe tsun ai. Dai majaw, chyeju shakawn ai ngu gaw, anhte hkumhkrang hkam ja na matu sha n ngut ai. Hkumhkrang hkam ja hta grau nna, myit masin wenyi hkam ja na ahkyak rai majaw, chyeju kaba sai law ngu gaw, anhte galaw ra nga ai ngu hpe ndai kaw asan sha mu lu ai. Dai kaw na matut na bai yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, muktawng manga hte e nga lahkawng hpe jai lang nna, masha 5000 hpe e hkru hkra jaw sha dat ai. Rai n jaw sha shi shaloi, nanhte mau na re. Masha 5000 ngu gaw wa ngan ni, asak kaba sai la ni hpe sha hti ai, num ni hpe mung n hti ai, ma ni hpe mung n hti rai jang gaw, masha 12000 ram hpe e jaw sha hku rai nga. Dai jang, shi jaw sha shaloi hpa baw tsun a ta nga, dai Yawhan daw kaba 6 kaji 11 kaw na 13 kaw rawng ai. Yesu gaw dai muktawng ni hpe la nna, shakawn ya nhtawm, dung nga ai ni hpe garan jaw wu ai. Yaw, kadai hpe shakawn ta? Sumsing Kawa Karai Kasang hpe muktawng la nna i, chyeju shakawn ai da. Shakawn ngut jang she, garan jaw shangun sai. Shaloi, muktawng manga hte nga lahkawng sha re wa, masha daram wunawng wuwa hpe e hkru hkru kat kat jaw sha ai. Dai sha ngut nna she, gara hku tsun a ta nga, Madu Yesu gaw, nanhte yawng hkru sai nga jang i, dai ahkyep alep re shum jahkrat da mu. Ya Japan ni gaw grai chye dai majaw gaw, anhte lusha n shangam ma ai. Atsawm pyi bai hta mu nga na hta ai shaloi, ahkyep alep rai sha hta yang gade lu a ta nga shaloi, muktawng mung gade lu ta nga, mung 12 dem bai hpring ai da. Dai majaw, ndai hpe anhte yu ai shaloi hpa majaw law htam jat wa ta? Karai Kasang hpe shakawn jang ndai lu la ai ngu hpe anhte chye na hkawn hkrang ra. Dai majaw, dai ni nang kaw du sa ni anhte Karai Kasang hpe sa shakawn sai re majaw, shakawn ai ni chyeju n lu ai gaw, langai mi mung n nga na re ngu hpe anhte hkrak sha, dai ni n-gun jawm la ga, ngu nna, dai hpe ma n-gun jaw mayu hku re. Rai nna e, ya ndai Karai Kasang a chyeju lu la na matu gaw, gara hku bai galaw ta nga yang, chyeju dum ai hte sit shang ra hte shi hpe shakawn ra ai i, rai nga, shi hpe shagrau sha-a hpe gaw praise ngu tsun ai, ndai shagrau sha-a re, ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, ga shadawn tsun yang, Yawhan daw kaba 11 kaji 41 kaw hpa baw rawng a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw si mat nna lup makoi kau sai Lazaru kaw e, lup makoi da shara de du ai, 4 ya pyi na masai. Dai shaloi e, gara hku tsun ai, Yesu gara hku tsun ai hpe naw yu ga yaw. Shi gara hku rai sharawt la ngu gaw, dai rai nna, nlung dai hpe shanhte galau kau mu ai. Shaloi Yesu gaw lamu de mada yu nna, Wa e, nang nye a ga madat ya ndai majaw, ngai nang hpe shakawn nngai law. Gara hku ta aw? Wa e, nang nye a ga madat ai majaw, ngai nang hpe shakawn nngai law, ngu na tsun dat ai hte, dai gaw Karai Kasang, Kawa Karai Kasang hpe shakawn nna, shakawn dat ai hte, Lazaru e, pru wa rit, nga shaloi i pru wa ai. Rawt wa nna pru wa ai. Dai majaw, chyeju shakawn ai ngu gaw gade kaba nga ngu hpe ndai kaw anhte mu lu ai. Dai ni anhte chyeju shakawn ga ngu ai shaloi, anhte n kam shakawn ai le, i byin maga rai anhte. Chyeju shakawn ga nga jang gaw, dai ni she grau ahkyak ai shara de naw sa na re nga ni mung i lawm. Dai gaw masha gaw n re, tinang hpe hpa baw galaw rai, gunglau taw nga, gumlau nat rai nga, dai hpe anhte dum shakawn ra ai, dum chye ra, dai rai na e, anhte sadi sahka kau ra ai. Rai na e, ndai Bu Hkawm laika daw kaba 12 kaji 13 kaw hpa baw naw tsun a ta nga yang, Mawshe gaw, yaw, Mawshe yan nau ni marai masum re, Arun ma, Miriam ma, Mawshe ma, ndai shanhte masum rai taw nga yang, ndai marai masum ting gaw, kaw na kanau kaji di gaw Mawshe rai nga gaw, Rai timung, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shi lata la nna jai lang nna, mauhpa lamik kumla galaw ai shaloi, Mawshe hpe manawn ai. Dai rai majaw gaw, gara wa ta, nang nye kanau she re gaw, Karai Kasang gaw nang hpe, nang hku na ya shaga paw n re, an Arun hte an Miriam hku mung shaga re le, nga nna e, Mawshe hpe n kaw n law galaw ai, n sawn n sang galaw ai, shaloi kalang ta Miriam hpa baw byin mat wa ai, manggang kap mat wa ai, ahpraw rai manggang kap mat wa ai hte gaw, Mawshe gaw dai hpe mu na, yu, Karai Kasang kaw e shi bai hpyi ya ai, Karai Kasang hpe shakawn ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw shi a dai shi kana i Miriam mara tawngban ai hte hpa baw tsun a ta nga shaloi, law law pyi n tsun ai law shi. Bu Hkawm laika daw kaba 12 kaji 13 kaw hti yu ga lai. Shaloi Mawshe gaw, Karai Kasang e, shi hpe shamai ya u. Lord God, heal her. Law ai e, grai law hkra n tsun ai, galu galang mung n hpyi ra, gara hku ta, Madu Karai Kasang e, shi hpe shamai ya rit. Dai sha tsun ai. Shi hpe shamai ya u ngu na ga hku mi tsun dat ai hte, Mawshe tsun yang Karai Kasang hpa majaw madat ai rai. Karai Kasang hpe shi shakawn ai. Mawshe a myit masin hpe Karai Kasang chye ai. Shi nan lata la ai. Shi nan i lit ap tawn da ai. Ahkaw ahkang jaw da ai. Dai rai majaw, chyeju kaba sai law, ngu i yu. Mawshe gaw dai hpe e shi myit mu myit hkut ai hte shi magam gun ai rai majaw gaw, shi Chyum laika kaw rawng ai shaloi, mungkan ntsa kaw Mawshe gaw sumnung dik htum ai nga tsun ai e, yu. Dai rai majaw gaw shi kalang shaga dat ai hte mai mat sai. Dai re. Rai nna, dai ni anhte naw matut na yu yu ga, mungkan ntsa hta e shinggyim masha gaw gara zawn re sha rai taw nga ta nga shaloi, Karai Kasang hpe shakawn na, Karai Kasang ra sharawng awng ai. Hpa majaw shi hpe shakawn shangun mayu ta? Shi gaw hpan da ai Karai Kasang re. Karai Kasang gaw sumsing lamu, ginding aga, hkrung mahkrung, tu matu mahkra hpe shi nan hpan ai. Shi nan hpan ai re majaw, shi nan madu ai. Shi nan madu ai re majaw gaw, shi chyu sha jaw ya lu Karai Kasang re. Ndai hpe mungkan shinggyim masha ni n chye ai. Tinang a n-gun atsam hte re zawn zawn, dan na bai shadu ai gaw gumlau nat she jaw ya lu ai zawn zawn myit ai. Chyum laika kaw e gumlau nat gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan ai lam n tsun ai. Shi nan n hpan ai, gumlau nat shi n hpan ai majaw, sumsing lamu, ginding aga, hkrung mahkrung, tu matu mahkra hpe gumlau nat shi n madu ai. Shi n madu ai re majaw gaw, shi gaw jaw ya lu ai ahkaw ahkang ngu, shi n madu ai ngu gaw, Karai Kasang hpan tawn da hpe sa lagu la nna, dai hpe ahpyawp nna jaw ai, dai sha mai byin ai. Shi n madu ai majaw, lagut gaw, masha ni madu n chye shaloi sa lagu la nna i jaw ai, dai hpe wa rai kaja shadu taw. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai hpe e shi n ra sharawng ai. Dai ni na prat hta e anhte myit su ai masha ngai ngai nga na re. Dai ni gaw, ngai gaw kadai hte mung hpyen n nga ai, n nga i? Ngai gaw kadai hte mung hpyen n nga ai. Ngai hpe yawng hte tsawra ma ai. Dai gaw hpa baw hte bung a ta nga shaloi e, tinang myit la ai sha re. Karai Kasang kaw pyi gaw hpyen nga nga ai. Karai Kasang a hpyen kadai rai? Satan ma nat rai nga, yaw. Karai Kasang kaw pyi hpyen nga nga ai majaw, Karai Kasang gaw, ngai hpang maga de n re ni gaw, nye gumlau maga de re, nga nga gaw. Dai majaw, nang ngai gaw Karai Kasang maga de nga sai nga jang gaw, gumlau nat hte, gumlau nat gaw anhte a hpyen rai masai. Dai hpe chye ra. Dai majaw, hpyen mung n nga ngu hte gaw, hpa baw rai ta nga yang, Myen ga hku ngai nga, ဦးလေးတို့လည်း မသာအောင် ကွန်မောင်တို့လည်း မနာအောင် ညှိသာ ညှိကြတာပေါ့ nga baw le. Dai gaw hpa baw rai ta, Karai Kasang hpe mung n mai shayawn na re, gumlau nat hpe mung n mai shayawn na re ngu na lapran kaw nga gaw, hpa baw rai ta, katsi ai mung n rai, kahtet ai mung n rai, lum nai re kaw nga ni gaw, Karai Kasang dai hpe shi a n-gup kaw nna n hpat kau na ngu tsun ai. N hpat kau na ngu gaw, mahtaw kau na. Dai jang gaw gumlau nat grup de sha rai mat ai. Dai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw gumlau nat a hpang hkan sai nga jang, shi a destiny gaw ngarai mung de re. Ngarai mung de nang ngai kadai mung n kam sa ai. Karai Kasang sumsing mungdan de i she anhte, Karai Kasang ning ngai nga ai de she anhte sa mayu ga ai re majaw gaw, chyeju hte anhte yawng hte gaw chyeju dum chye, Karai Kasang hpe chyeju dum ai maka kumla galaw ga. Rai jang gaw, ya nang gaw, 2 Timote daw kaba 3 kaji 1 kaw na 4 kaw lami naw yu ga, gara hku tsun a ta nga ai she. Karai Kasang a mungga re, dai hta ga, hpang jahtum na nhtoi ni hta e, yak la ai ten du na ra ai. Yaw, ndai gaw hpang jahtum aten du wa magang ai re ai. Anhte grai yak la sai lu, chye nga u. Kaning rai nme law, masha ni gaw hpang jahtum na ten hta gara zawn re byin na i ngu hpe, tinang lam tinang myit yu ga yaw. Tinang hkum hpe tsawra ai ni law wa na, tinang hkum hpe grai tsawra ai ni law wa na, gumhpraw marin ai ni law wa na, grang dakat ai ni law wa na, gumrawng gumtawng re ai ni law wa na, shatan n hkan chye ai ni law wa na, kanu kawa a ga n madat ai ni law wa na, chyeju n dum chye ai ni law wa na, n chyoi n pra ai ni law wa na, n ja n hpra myit n rawng ai ni law wa na, masin n si hkraw ai ni law wa na, n lem chye ai ni law wa na, marai n rawng ai ni law wa na, marai n rawng ai n-gun n kam shadat ai, ahtawng hku e, a pau nya za galaw ni, myit tsaw myit dap ai ni mung law wa na, ngai hkrit ai, ngai ram ai ngu, dai zawn re ai ni law wa na, Karai Kasang hpe tsawra ai hta tinang a pyaw daw kadaw ai lam hpe grau sharawng ai ni law wa na da. Nambat langai, anhte tinang a hkum hpe tsawra ai gaw kaja rai timung, Karai Kasang hpe nambat langai chye tawn na, hpa myit timung, ndai zawn re ten ladaw du na re nga ya, anhte ndai mungkan kaw du taw sai re. Dai majaw nang ngai gaw gara kaw lawm taw nga ndai hpe anhte yu yu ga, myit yu ga i, yawng chye sai le. Shaloi gaw gara hku rai ta nga yang, 1 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 8 kaw na 10 kaw e gara hku tsun a ta nga yang, shanhte nkau mi hpe, nkau mi hpye ai amu galaw nna, hpye ai amu ngu gaw, matsat shabat re ai lam, numla e pyaw daw kadaw ai lam hpe tsun ai. Lani mi hta sha mun lahkawng e 3000 rum mat ma ai zawn, anhte gaw hpye ai amu n galaw ga. Hpye ai, n re yaw, hpye ai amu n galaw ga. Mawshe Israela masha ni hpe woi wa ai hkrun lam kaw e, hpye ai amu galaw ma ai Israela masha ni hpe, lani mi na nhtoi hta sha mun gade da aw, mun lahkawng e 3000 hpe nyup shamyit kau ai da, Karai Kasang. Dai majaw anhte gaw ndai hpye amu n galaw ga, lachyum gaw n hkungran ai sha, n mai nga sha ai ngu lachyum re, sak lang ma n ai, n hkungran ai sha numla n mai kanawn ai. Karai Kasang a man gaw matsat shabat re nga, dai hpye ai amu galaw ni gaw si ari re hpe tsun nga ai, ndai hpe tsun ai re. Dai majaw, anhte gaw hpye ai amu n galaw ga. Dai rai nna e, shanhte nkau mi dai Madu hpe chyam dinglik nna, lapu e kawa sharum kau ai zawn, anhte gaw dai Madu hpe n chyam dinglik ga, yaw. Dai majaw, Karai Kasang hpe e jaw ai kun, n jaw kun, hkrung ai kun, n hkrung kun ai, chyam dinglik ma ai majaw, Karai Kasang gaw lapu shangun dat na i, dai nam mali kata kaw e, Israela masha ni hpe e kawa sat shangun ai n rai i? Dai kawa sat shangun ai hpe shanhte, Mawshe hku rai nna, Karai Kasang hpe bai tawngban re shaloi gaw, tawngban ya shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe hpa baw madun ai rai. Karai Kasang matsun ai gaw, ndai lapu sumla e hpe galaw na le, sharawt dan u, shaloi e, Nanhte lapu kawa katut ai ni ndai lapu i, magri hte galaw na i sharawt dan ai shaloi, dai kaw mada mu, nanhte mai na re nga shaloi, dai hku shamai ai re. Dai majaw, dai ni anhte United Nation ngu ai UN kaw nna hkamja dap kaw lang ai dazik gaw, dai dazik rai nga ai. Ndai lapu gaw shing na n-, hpa baw re na, ndai magri kaw e pat tawn da i, ndai dazik re dai, anhte dum ra. Dai gaw, dai majaw gaw, hpa baw ta, dai Madu hpe anhte n chyam dinglik ga, da. Chyam dinglik jang gaw, lapu kawa katut na, lapu kawa ngu gaw gumlau nat kawa hkrum sai le i, ndai hku re, ndai hpe anhte dum ra ai. Kanu kawa ni anhte grai tsan ai kaw nga nga, anhte a kanu kawa ni. Moi gaw kanu kawa ni anhte hpe shin ai. Rai timung, tsan taw nga sai nga jang, kanu kawa ni n lu yu sai. Karai Kasang ngai hpe yu taw nga ai, hkrung ai Karai Kasang hpe ngai kam ai hpe, galoi mung tai dum nna, Karai Kasang hpe shakawn nna, asak hkrung ga. Dai rai na, shanhte nkau mi put ngun nna, jahten ai wa a lata e hten byak hkrum mat ma ai zawn, nanhte gaw put ngun hkum rai mi, gaw, nanhte gaw put ngun hkum rai mi ta? Put ngun ai ngu gaw, Myen hku gaw hpa baw rai? Mi tan ai da i, myi nyu ai, tsun ai i, rai na rai ngu shadu ai, mi tan mung rai na, myi nyu ai, hpa baw da, lama mi hpe tsun kang bungli n byin ai, ngu lam hkrai hkrai tsun, chyeju dum na malai, ang ai gaw, dai hpaw re law, hpa law, lera machye law, baw machye law, baw kaw na ting, tul, hpa baw e, lagaw du hkra hpe tsun rai na, hpa, nye na matu asin n pye nga hpe, ma ni, anhte na kanau kasha ngai mi tsun ai, hpa baw da, Jinghpaw ga hku. Masan n sa ai da. Asin n pye nga sha shaga ga re, nanhte na hpung up mung grai chye shaga nga, asin n pye nga gaw yawng chye na n rai. Myen hku mung n rai, Jinghpaw hku mung n rai, asin n pye da, asin mapye bu nga gaw Myen ga le, asin n pye nga gaw hpa baw ga rai. Karai Kasang gaw, Myen hpyen la zawn rai yang gaw, shapyi pyi pyi ra hku rai rai nga. Moi gaw gara hku rai ta, gara hku byin yu ta nga shaloi she, Myen ni gaw, daw, anhte ga de du sai lai, Jinghpaw mung de du wa rai shaloi she, မင်းဘာလူမျိုးလဲ ngu zawn she, ရှမ်း ဗမာ, ဟာ ဘာလဲ, ရှမ်းဆို ရှမ်းပြော, ဗမာဆို ဗမာပြော, ngu na, ahkying di da la, na ga ma. Asin mapye bu nga tsun gaw Myen ga, asin n pye nga gaw hpa baw ga rai sa ta? Hpa ga mung n re, Myen mung n re, Jinghpaw mung n re, masan n sa ai. Dai majaw, nyi nyu nga, hpa galaw timung ngai masan n sa law ngu na e, shi complain hkai galaw, complain hkai. Mawshe hpe complain galaw ai gaw, Karai Kasang hpe galaw le. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw nang ngai hpe hpan da le. Dai majaw chyeju kaba sai, ngu ga. Shinggyim myi hku yu dat ai shaloi, nanhte hpung up sara dau hkawng gaw masha tsawm ai i? Kadun ai n ai. Ya sara dau hkawng gaw masha kadun pai rai. Ya ndai hpa majaw punghkaw hkaw da rai shadu rai. Kahtan kring ai re majaw gaw, kahtan n mu ga ngu na, dai mi magap da jang gaw loi tsawm ai zawn re n ai. Rai timung, sara dau hkawng gaw ngai kahtan kring ai majaw, ngai ndai baw hpe ngai n ra ngu ngai galang ma n tsun ga. Hpa majaw ngai hpan da n re gaw, nye nu wa hpe ma ngai mara n shagun ya, hpa majaw rai. Shan lahkawng ngai hpe n du hpan ai gaw, Karai Kasang hpan ai da, dai majaw ngai, nye baw ndai n tsawm la ngu na tsun dat jang gaw, Karai Kasang n pyaw na rai nga ai. Dai majaw shi n pyaw jang gaw, ngai kaw chyeju ning ra mat na. Dai majaw chyeju dum ai ngu lachyum gaw, Karai Kasang hpe hpan da, Karai Kasang hpe chyeju kaba sai law ngu, re ai hte maren hkap la ra ai. Masha a ningmu hku n tsawm timung, Karai Kasang a ningmu hku gaw i tsawm ai rai, tsawm ai. Masha gaw yawng hte maren sha ngu gaw n re ai. Ya ndai nampan ni, namsi namsaw ni n bung ai le, nkau mi kaji ai kaba n ai i, dwi ai hka ai hpa amyu myu hkum ai rai timung, yawng gaw akyu jaw sha re. Dai majaw ndai hpe anhte chyeju dum nna shakawn ga. Dai majaw, dai ni kaw na, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai zawn re she hpan da ai, lagaw mung n hkrak ai, myi kawng mun mung n tu, hpa baw da, myeji nga mung n kap, hpa hpa kam ai hku rai na, n tsun ra ai. Karai Kasang a ningmu hku gaw the best re anhte yawng. Dai majaw, Karai Kasang hpan da ai hpe chyeju dum nna shakawn ga. Dai majaw, shakawn ai ni a ntsa gaw sumsing Karai Kasang gaw hkawt chyinghka hpaw nna ru jaw bun na re. Dai majaw, dai ni nang kaw sa du ni gaw, ya, gara kaw na mu ta nga shaloi, anhte hpa majaw ndai hku du ta nga yang, Ga Shagawp laika kaw nan tsun nga ai, daw kaba 3 kaji 9 kaw na 10 gaw, na a sutgan hte shawng ai nsi naisi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumring ni tsabyi jahku nnan hte hpring kabrat na ra ai. Koi, dai majaw gaw, Karai Kasang hpe sak nawng na matu, dai ni anhte du sa re. Namsi namsaw sak nawng ai hta n-ga, lu ai chyawm gaw sutgan sali wunli mung Karai Kasang hpe sak nawng mai ai. Dai sak nawng ai gaw, gumhpraw sutgan sali wunli anhte sak nawng ai gaw, Karai Kasang a ban kaw e anhte invest galaw tawn da hpe myit ra ai. Arang bang tawn da, Karai Kasang a magam bungli hta, Karai Kasang a lata kaw anhte, Karai Kasang a company kaw arang bang ai re ngu myit. Shinggyim dinghta mungkan ga kaw na ban hkan e arang bang yang, sum mat chye ai, ban mung pyuk mat chye ai, bankruptcy byin chye ai, masha hpe hkoi jang ya jang mung, n jaw mat re mung byin chye ai, Karai Kasang hpe hkoi jaw yang galoi mung n sum ai, Karai Kasang kaw e bang yang, arang bang yang, galoi n sum ai, dai hpe myit dum nna, chyeju shakawn ga, dai majaw Karai Kasang a ga madat nna, na matu, chyeju lu la na matu sa wa ni anhte rai ga ai majaw, n kam yang yu da ma la, TKBC nawku hpung gaw ndai 2003, 4 ning pyi rai n rai shi yang, mana maka hkrik dik htum ai nawku htingnu mung lu wa na re. Grau na Karai Kasang a man kaw, htam hpyi hta na htam yung Karai Kasang hpe e, sak nawng shagu hkungga jaw ya re hte gaw, sak nawng ngu gaw shi hpe ap ya ra nga, shi jahkawn ai majaw shi hpe ap ya shaw, sumsing hkawt chyinghka hpaw na nanhte ntsa hta, nanhte n tang hkam hkra, ru jaw bun na, n ru jaw bun na ngu gaw, chyam yu na chye mu ngu, Karai Kasang tsun ai. Ndai gaw, htam 100 n re, htam 100 sha n re, htam 1000 mung mai byin ai, htam 10000 hku mung mai byin ai, htam i, sen hku mung mai byin ai. Chyeju Karai Kasang jaw na ngu na shi ga sadi jaw da gaw, shi na ga sadi galoi mung hten run ai ngu n nga. Shi a chyeju htani htana agring nga ai nga majaw, dai hpe anhte myit dum nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, dai majaw dai ni na mungga lami gaw galu mat ai, rai timung, ndai gaw lamang kaba re majaw Karai Kasang a mungga hkrak sha sa wa shaloi mungga hkrak sha baw gun na bai nhtang wa ga, tatut hkrang shapraw ai shaloi, Karai Kasang a chyeju gaw shi a ga sadi nga sai hte maren hpring tsup na re. Dai majaw Mawshe, nai, Yona n rai i, Yona gaw nga kaba kan kaw wa du taw nga ai hte maren, anhte mung, tinang a magam bungli hta e, myit tsun ai, masan nsa hkraw rai na, shamu mung n mai, hka mung kap, hpa gaw hpa i, n du shamu ai sha, shawng de htawt sit na nga yang mung, san poi mung n awng hkraw, hpa gaw hpa rai na e, myit ru myit tsang lam sumpum kata kaw anhte nga taw ai, nga kan kata kaw shang rawng taw nga ai zawn, hkam sha taw nga ai ni anhte rai nga ga ai rai timung, Yona mung dai zawn re kaw nna, Karai Kasang hpe e myit malai lu sai lu nga na, grai galu galang tawng pan ai, nga kan kata kaw na, rai timung, jahtum ai gaw shi chyeju shakawn dat ai hte she, Karai Kasang a man kaw hkat hkrang nna, Karai Kasang gaw hka makau de hpa wa da, hkarang de nhpat shapraw dat nna, hkarang kaw lawt lu ai i, nga kan kaw na lawt lu ai hka hkang jaw ai re majaw gaw, Yona Karai Kasang hpe shakawn ai zawn, anhte masum lang shakawn rai nna, dai ni na mungga hpe hpungdim ga, mungga ga madat ai ni yawng, anhte rau sha chyawm hkam la yu ga. Ngai chyawm gaw rau yaw, kai. Ngai chyawm gaw, chyeju dum ai nsen hte nang hpe hkungga jaw na nngai. Lahkawng lang naw tsun ai. Ngai chyawm gaw, chyeju dum ai nsen hte nang hpe hkungga jaw na nngai, kalang naw tsun na, ngai chyawm gaw, chyeju dum ai nsen hte nang hpe hkungga jaw na nngai. Mungga madat na tatut hkrang shapraw ai ni yawng hte ntsa hta, Karai Kasang a mungga ga sadi nga ai hte maren dik wa mu ga law.